Tewwiḍ tasarut? Tewwiḍ tasarut? Sagi s tqendurt n Leqbayel ara teffɣeḍ dagi ma d-iɣra. Ffɣeɣ déjà s tqendurt, wwiɣ-d kan snat, aql-i tteffɣeɣ yes-sent. Taqendurt-agi-na, ad d-iniɣ tanemmirt aṭas, aṭas i tin i d-iyi-tt-id-yefkan. Donc, wellah ma ssneɣ-tt. Tettalas-as i Linda. Donc, tanemmirt. Inna nɛedda-d, am akken ad d-tinim, au lieu ad nɛedda ad nṣubb akka, nekka-d akka, nekka-d yettma s lkuti-agi. Deg uqbel-agi, ad xedmen dagi-na quoi. Ça va ressembler plus tard. Ata dagi c'est des plages uksarin akkit. Alors, qu'est-ce que Tana, dagi c'est un complexe touristique. Enfin, c'est pas un complexe, c'est un complexe touristique, où ça appartient à une seule personne. C'est plusieurs bâtiments. En même temps, dagi, igerdan, yesɛa tennis. Twalaḍ akk dihin. Ussan llant les piscines, ama llant leḥwayeǧ s uxellas, llant leḥwayeǧ baṭel. Zeɛma ad tɛeddiḍ ussan à pied. Après les plages-nsen, je crois que c'est rocher akk. En tout cas, ad nwet tura, ad nwet tura ar dagi. Ah oui. Muqel tamarca ar daxel, acu i d-ttbanen, ttbanen-d ijeǧǧigen. Ata. Ulac les poubelles, ulac les sacs poubelles deg berra, ulac ikarṭunen, ulac tibaṭaṭatin, tiẓurudyatin. Ata. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ, ilaq ad d-nini ayen yellan. Ar nuɣal-d. Tenna-yas aɣli yerra win ad yuɣal. Yessawal-iyi-d. Yecfa fell-aneɣ. Yecfa fell-am? Yessawal-iyi-d. Wow. How much? Anwa tebɣiḍ, Ani? 995. Ah, c'est pas fort. Fort. Yes, this. Ah, yettmelqet. C'est espadon. This is espadon. Oui. Ah, qu'est-ce qu'il y a? Amek i theddreḍ? Acu am-d-gezmeɣ akka tura? Acḥal n tamucana? Wali kemmini, kemmini, wali kan acu tebɣiḍ. This one. It's good. Voilà. Wagi issin yid-neɣ akka tura. Ini-as kan ma n wass-agi neɣ xaṭi? Today, today? Yeah, fresh. Fresh? Very fresh. Acu ternuḍ nniḍen? D ayagi kan, ad nečč kan friska ass-agi, après, ma bɣan ad d-nuɣal après. Bonjour. Awa, ttmuqulen-iyi-d s tqendurt-agi. Qqaren, je sais que taqendurt-agi. Xaṭi, yelha, yelha, mi telsa taqendurt-agi. Ah. Muqel kan, muqel kan dagi, ur d-sekneɣ. Tesma, en fait, neɣleḍ, 4,99, ma tewwiḍ wagi-nni akk, ad k-id-iḥseb annect-agi. Wagi yesɛa yiwet n rriḥa, oh là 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 là. Ad tewhimen akk, ad tewhimen akk dagi, ttmuqulen akk ar dagi-nni. Yerna-yi. Thank you. Yerna-yi. Thank you, thank you. Atan am d-yernu, yan am t-id-yernu, iban am t-id-yernu. Tferḥeḍ akk, ha? Iskiddeb-am da. La, yerna-yi-d rebɛa imersumen, wallah. Ma ternu sardina xaṭi. Mačči ass-agi. Tomorrow? Wagi ččiɣ tackit. Tomorrow open. Yeah. Tomorrow, tomorrow. Open. Yeah. Come here. Ça, où ça? Oh, yeah. Ah ouais. Non, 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 non. D acu dagi-nni? Zdaxel-agi. Dinna l'abattoir. Cbaḥ. Zeɛma ẓriɣ azal akk kečč yeẓran. Xaṭi, ɣlay akk annect-agi, iḍelli c'est bon, nesferḥ iman-nneɣ, ama tura, atan dinna. Papaya. Papaya, good stomach. Telha. Motori. Yiwet? Kilo. Yiwet? One good, one good. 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 Say, xaṭi, xaṭi. Xaṭi, xaṭi. Azul. Tagi. Say, azul fell-awen. Azul fell-awen. Bonjour tout le monde. Acu ad nawi? Muqlem akka tura dagi, d amkan anda i yerxis akk leḥwayeǧ. Dagi d amkan akk anda i yeɣla akk leḥwayeǧ. S wacu s-theddreḍ, Ani? Obrigada, tanemmirt. Bye. Bye. Do you understand my language or no? No? It's difficult for you? Yeah. You know my language? No, never? No. Never. My language is, We don't speak English, só português. Ah, no, no speak English? Little? Little small. But you understand when I speak with you? No. Ya taneqḍat. Argaz udaɣen atan yeddem icaciyen. Mačči isaciyen, icaciyen. Isaciyen. Téléphérique, téléphérique, téléphérique. Wa yeddun, wa yeddun, wa yeddun. Yiwen, sin, yiwen, sin ad iruḥ. Lawan ad nečč. Bon, ki heggaɣ-d tella lmakla ad yugaren leɛca. Rniɣ-d wagi isem-is le moulou, yagi neɣ d acu akkagi. C'est un mélange de la farine akkit aṭas, aṭas n leḥwayeǧ, c'est leur spécialité. Cwiṭ n steak haché, dagi d aɣrum n lfarina i d-yuɣalen akka leɛca dagi. Ata, xedmeɣ tikwal lmeqla-nni teskuha akken taggara, nɛas-d cwiṭ ufermaj. Spaghetti, patate douce, le jus, ma d argaz-iw ad t-id-yexdem d aɣrum. Tani xedmeɣ-d akk yiwen n lhamburger dihna, annect-ilat, a sidi. Kul yiwen ixdem-d taḍebsit-is weḥd-s. Aya, hata. Aya, aya, aya. Tella kagi tranquille, ḥemmaḍ sin imaziɣen dayini. Ya, wallah, ma faqeɣ. Syin akkin ad d-iteddu wagu. Syagi ad d-iteddu wagu. Ɛad ad d-tewweḍ ɣur-neɣ way. Ɛad, ɛad. Neɣ argaz yuɛer. Ttɛeṭṭil ad nili zdaxel. Nɛawen-d dagi iqejjan msakit. Mačči msakit, am tmurt. Xaṭi. Ṛwan ṛṛay-nsen, ṛwan acali mali. Muqel. Atni d izamaren yerna lsen. Lsen, ẓer mačči meɛna-s lsen, lsen, lsen-ten. Kksen-asen akk taḍuṭ-nsen. Acu txedmem dagi ay ibeɛbucen? Ah! Mserreḥ, mferreḥ. Terwam ṛṛay-nwen. Ack-itt. Tani. C'est la même fleur. Aql-aɣ nekcem-d ɣer ljardin-agi-na. Ass-a tella ttejra, même tin yesɛan ticebḥanin. Tagi d agaṣun rose. Ttejra tagi. Ttjur-agi-na, teẓram annect-ilatent. Ma akka d-nniɣ tlata, akkagi neɣ akkagi, rebɛa, xemsa n ttjur n lǧedrat i yedduklen. Vraiment. Ack-itt rriḥa-yagi. Teẓram, tesmektay-iyi-d, cfiɣ mi qqareɣ deg lprimaire, tesmektay-iyi-d s yiwet n tmeṭṭut tḥemmel aṭas, aṭas ijeǧǧigen, nettruḥu ɣur-s, tesɛa akkagina, tesɛa icebḥanen, tesɛa iwraɣen et tout, isem-is Faḍila. Faḍila At Yeḥya. Nniɣ-t-id isem-is et tout. Donc, mi ttraḥeɣ akkagina, tjeǧǧigt-agi tewwi-yi directement, mmektaɣ-tt-id. Axaṭer tettak-aɣ-d ijeǧǧigen-agi, nettruḥu ɣur-s, tettak-aɣ-d ijeǧǧigen-agi. Ah oui, tikwal deg rriḥa n lḥaǧa, neɣ akka, ad ɣ-d-tesmekti ɣef lɛibad. Teẓram, deg Fransa, ttwaliɣ les parcs n Fransa, ii, awa, kecmeɣ-d ɣer lpark-agi, nniɣ-as, oh! Yettban, c'est naturel, akka i yeqqim. Ils ont juste taillé kan ciṭuḥ. Ayen iẓuran-agi ur ten-id-twalaḍ ara Fransa, ten-ɣummen d akal. Kif ad d-temɣi leḥcic sufella. Ad tweǧǧeḍ kullec naturel, sauvage en même temps. En fait, ur d-filmiɣ ara akk tura akkagi kullec. Atah, iẓerreb, yexdem lḥiḍ s tbettiyin. Akken i nxeddem, atah. Voilà, tibettiyin, atah iẓerreb akk yes-sent. Voilà. Iẓerreb akk yes-s taferka-s, tijunan-is, aɣeggad-is. Atah. Kul yiwen ɛla ḥsab lǧib-is. Atan l'aéroport. Atan amek i d-tga, atan amek i t-id-bnan. Aql-aɣ nekcem-d seg llin azal tsaɛet ayagi. Donc, xedmeɣ-d, akken qqar akken, s les moyens de bord. S wayen i nesɛa kan, xedmeɣ-d ciṭuḥ n rruz. A sidi, xedmeɣ-as-d une petite sauce kan akka s lebṣel d ṭumaṭic, ciṭuḥ n lṭun, lṭun i d-yefka akken urgaz-nni, les pièces-nni kan akka izaden akkenni. Xedmeɣ-d s la sauce, wayeḍ-nni i wazekka, ma yekteb Rebbi. A tafat izedɣen ul-iw, ur s-qqar iruḥ dayen. Mačči d nekk, mačči d lebɣi-w, mačči d ṛṛay-iw, d aɣrum-iw i d-isawlen. Mačči d ṛṛay-iw, d aɣrum-iw i d-isawlen. Ẓer tikwal ma tleɛbem akken seg tkuzint n tmesxir, aman ad teffɣem akken bnint. Yeffeɣ-d yiwen rruz. Ɛreḍ kan. Lukan t-id-xedmeɣ exprès la recette deg uxxam, ur d-yetteffeɣ ara bnin akkagi. Ihi, am d-iniɣ ṣaḥit i lmakla-agi, akka tura nekkini aql-i ad ččeɣ ɣef iman-iw. Ha? Kem-id filmiɣ, wala d akamiraman, imenem. Acu akka tessuḍan? Isem-is frutos vermelho. Leḥqer bas. Vermelho. Laṣer d lvin. D le jus, d le jus, ackit. Ackit le jus-nsen dagi. Timɣarin dagi teswet lvin, i Fransa teswet lvin. Ur ssarayem lvin, wakka tsuɣ lvin. Tfehmeḍ-iyi? Ssarayem. Ay, ṣaḥit, ihi, bon appétit i kemmini, s tezmert-im, i lmakla-agi. Aṭas i yettɛeddin, aql-aɣ en vacances. Tma en vacances, ur ilaq ara ad tesegguḍ, ur ilaq ara ad tessireḍ iceṭṭiḍen, ur ilaq ara, ur ilaq ara kemmi, nella deg les hôtels-nni et tout, dagi d l'appartement, ad nesseww les économies. Zeɛma kan nxedem lxaṭer. Ma nekfuk les vidéos-agi, ma nuɣal ɣer Fransa, ad nexdem un live, ad ɣ-tpozen akk les questions lɣaci. Aya, tefra. Kemmlet yid-neɣ la soirée. Ah, toujours la caméra. Lwacul-nsen, nruḥ ar dinna. Ar dinna, non? Ccix Muḥend Uqasi. L'église. Donc, 3 jours, 4 jours, akka i xeddmen, ad xedmen la fête dagi, non? C'est la Saint-Jean. Dédicace i les fans. C'est ça qui iḥemmel Cristiano Ronaldo. Dagi d-ilul, dagi d-ikker, atan yuɣ, ixdem-d l'hôtel-ines dagini. Xala leḥwaǧ i yesɛa dagini-ines. Ouais. L'aéroport, muc, Cristiano Ronaldo, isem-is l'aéroport. Truḥeḍ sur Google Maps, imarka-d Cristiano Ronaldo Airport. Voilà. Voilà, un joueur de foot comme quoi yezmer ad yesɛu les hôtels, yezmer ad yesɛu l'aéroport, yezmer ad yesɛu xala leḥwaǧ dagini. C'est un exemple, c'est un exemple. C'est un exemple, c'est un exemple. Voilà. S wayen yelhan. Wayen yelhan, d aya ad d-nini. Acu a Cristiano? Ah, aql-aneɣ, aql-aneɣ, ur nettɛeṭṭil ara, ah. Iceggeɛ-d l'invitation privée, nekkni, ah. Ah, nekkni s Leqbayel, ẓer amek, ah, nettɛeṭṭil, nettɛeṭṭil, ma semmeḥ-iyi kan, ah. Lkamberma. Ah, aql-ik d tafat usirem, ah. Aya, ça va tout de suite. Ayen aɣ-d-sawleɣ. Wi yesɛan lpas, pas Cristiano. Je suis pas fan de foot, hein. Err iman-im am akken zeɛma, err iman-im am akken zeɛma, ḥit mačči ma tesɛud tkecmeḍ. Ad lɛebdeḍ tiṭ, yak, dagi telliḍ. Xaṭi, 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 muqel. Bon, Ṣṣeḥ. Nmager-d ussan-agi les Anglais, fkan-aneɣ direct ugaden-agi, yak i d-nekcem, neɣ ma ulac ad nxelleṣ 20 euros. Mačči wagi d aɣbel. Nekkini usiɣ-d ar akka ad sweɣ un coup, sma Coca-Cola, jus d'orange, ẓra amek, bla ma nadi ismawen-is. Ça va. Ça va, wallah, ma yesseɣli Cristiano, wallah, ça va. Tu vois, même si, franchement, c'est pas cher, hein. Ouais, il a pas profité, en fait, si, de l'hôtel, c'est tout. Mačči d netta. Ad isali tafaktur. Mais quand même, quand même, tu vois, ẓriɣ mačči d netta, mais voilà. Allah ibarek, ay tik tik, ɛelfent-a. Ah, tmuskiliḍ, a Dda Cristiano. Acu k-ttaken akka teččeḍ? Ala, terwiḍ, terwiḍ lɛeḍsa-nni. Ala, lɛeḍsa i yesɛan uzzal akka. Donc, teqsa akka ttqeṣṣireɣ. Donc, widak akk i d-ixeddmen deg les commentaires, nnan-ak d tamdint n Cristiano, anda truḥeḍ et tout. Dagi d-ilul, ṣṣeḥ. Dagi d-ilul et tout. Justement, xedmen-as la statue, atta dagini. Voilà. Les fans. Et dagini, d l'hôtel-nni-ines. Voilà. CR7. Donc, voilà. Ṭebba la fin-agi, ur ttehduɣ akk widak iḥemmlen Cristiano. Nekkini xḍiɣ i lfutbol. Et Newwara, Newwara, Nana Ǧamila, tḥemmel mliḥ, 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 mliḥ Cristiano. Donc, ha-t-ah Cristiano, a wala la, meɛna mačči d Cristiano, ṣṣeḥ, Cristiano deg uzzal wagi, yaḥ. Donc, ha-t-ah. Donc, aql-aɣ ndimari-d, ad nruḥ anda nniḍen, ad nruḥ ad nekcem s axxam. Ha-t-ah Big Burger, ad ten-id-xedmen akk la chaîne. Widak akk i d-iffɣen sihna, ad ten-id-xedmen la chaîne. Ah, angry? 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 Teččiḍ tabṣiṭ n rruz ɣef yiman-ik uqbel ad teffɣeḍ, ah? Yak ur teɛreḍ telluẓeḍ ara akka. Ah, ma gaḥ ad twaliḍ wihna Big Burger, ad d-tiniḍ Big Appétit. Atan ass-agi imi tameɣra la Saint-Jean, ihi lɣaci atan ttprofitin, am akken tettwalim. Voilà. La rue-agi teččur, deffir-iw kif kif. Voilà ce que ça donne. Ah, c'est le monde de la nuit. Le monde de la nuit, dagini, ifuncal. Ah, d ddunit ay laxert.